Yağmur merhaba. Merhaba. Ne yapıyorsun? Kar oynuyorum. Evet arkadaşlar. Çok güzel lapa lapa kar yağıyor ve Yağmur da kartopu oynuyor şu anda. Eğlenceli mi? Eğlenceli. Hani orada daha kişi var. Daha çok kişi var. Kalabalık yere mi gidelim diyorsun? Evet. Tamam, şimdi sen burada kartopu oyna. Göstersene arkadaşlarına siz ne yaptınız babayla. Arkadan. Bayıra dikkat et anneciğim. Yağmur'un bu taraftan. Evet. Evet, bir bakalım mı? Aa, çok güzel. Kim yaptı o kardan adamı? Kalabalık yere gidelim. Hadi o zaman yürü, ben arkandan geliyorum aşkım. Anne orası kalabalık. Yağmur, biz şimdi oyunumuza devam edelim. Arkadaşlarına görüşürüz de. Görüşürüz. Bay bay yap. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.